Magandang araw. Today, let's answer this question. Should a Christian get an insurance? Minsan no nahihirapan ang mga Kristiyano sa tanong kung kukuha ba ng insurance o hindi. Ang isang Kristiyano ba na may insurance ay nagpapakita ng kawalan ng pananampalataya? This is a actually healthy struggle and believers need to examine the scriptures. But first, uh, mag-agree muna tayo na ang insurance for Christians, hindi naman siya specifically mentioned in the Bible. So kung hindi siya nakaspecify dun sa Word of God, then kailangan natin kunin no, yung prinsipyo, prinsipyo ng buong scripture. So different believers may come to different personal convictions, and that's okay, sabi nga sa Romans 14. No? Such situations call for respect of others' convictions. And believers, may responsibility tayo no, to make up our own minds. Sabi to sa isang verse then that whatever we decide must be based on faith. So ang isang Christian getting an insurance is a matter of conviction. A Christian with insurance should be personally convinced that God wants him to have an insurance. At doon naman sa mga wala, no, should also be personally convinced otherwise. Ito yung mga some biblical principles na makakapag-guide us, no. Sabi kasi we are to obey the authorities over us. So isa sa mga magandang example we are required by law no, to have insurance such as auto liability o yung mga car insurance na tinatawag kung ikaw ay may sasakyan. So dahil dyan, kailangan natin mag-comply. Also, we are to take care of our families. So, ang isang Christian no, should plan ahead for the future benefit of their families and having insurance can be a part of that. Planning ahead could also include preparing for the unforeseeable early demise of a family member life insurance can be seen as a lack of faith no, sa iba or a love of money by some or as prudent planning and wise stewardship of funds by others. Once again, each person's conditions and convictions may differ in these areas. But I believe that God no, advocates planning ahead. Katulad na lang ng story of Joseph no, at saka yung kanyang wise planning. It did not only save the nation of Egypt, diba, but also the people of Israel and the lineage of Christ. Ang bottom line lang naman dito is that we must study the Word of God and call out to Him, asking what He would have us to do in this and all areas of life. God desires to provide us with wisdom. Another verse na pwede natin i-consider is that If we have a chance to do good, we must do it or else we sin. I believe having an insurance is one of the ways to do good, especially in right? your family. And another verse that addresses this issue is, Jung, if we want to minister to others, we should start with our own families. And I strongly believe having an insurance plan is ministering to them as well as you are showing your love to provide for their future. A Christian can view insurance as a tool no, to assist him in achieving these goals. So if we are to answer, should a Christian get an insurance, ask the Lord for wisdom. I think this is the best thing to do. Thank you for watching. I am Chat Castro. Stay safe, stay healthy, and God bless.